Thiampute Lekhabu, bung 13. A thupi: Phâknatna thu. Chang 1. Lalpa chun Mosi leh Aron a kihopi a, a kiang un, Chang 2. Mi khat in a vun ah bawk a hem, meima liam a hem, vun phual a hem, a vun ah phâk tawhbang a hem a nei chun, thiampu Aron a hem, a chapate a hem kiang in a kietsak ding ahi. Chang 3. Thiampu'n a vun ah natna hik chu a la en intin, a vun ah natna mun ah a mul chu a vam ah, a natna chu vun thual sung ah lût thuk ah a het chun, phâknatna ahi. Thiampu chun a etchian zaw phat leh, thianglo ahi, ti a puan ding ahi. Chang 4. A vun chu a hung vam ah, a vun thual sung ah lût thuk lo ahi ah, a natna mun mul chule a vam lo nâk chun, zia mi chu thiampu'n ni sagi koichuam in a. Chang 5. Thiampu'n a ni sagi ni chun en kit intin, a natna chu a ngai ngai ah a mu ah, a vun lak ah kizâk lona ahi chun, thiampu'n ni sagi dang koichuam kit intin. Chang 6. Ni sagi a tin ni leh, thiampu'n en dik kit intin, a meima chu a khik ah, a hik chule zâk lona a mu chun, thiampu'n a thiang hi, ti'n puang in a, beliam mai mai ahi. A puante sawp intin, hung thiangtho ta'n a. Chang 7. Ahi'nla, a thianna ding ah thiampu a kietsak nung ah, a natna chu a vun ah mi kai thei ah a kilat chun, thiampu a kietsak kit ding ahi. Chang 8. Thiampu'n a la en intin, a natna chu a vun ah mi kai theina lai ah a mu chun, thiampu'n, thianglo, ti'n puang in a, zia chu phâk chi khat ahi ngal a. Chang 9. Mi khat in phâknatna a vei chun, thiampu kiang ah pui ding ahi. Chang 10. Thiampu'n a la en intin, a vun phualna leh a mul chu a vam ah, a vun phualna chu a keu chun, Chang 11. Zia chu phâk kum lui ahi. Thiampu'n a thianglo ahi ti puang intin, a chuam ah koi ngailo ding ahi. A thianglo ahi ti hetchian ahi ziak in. Chang 12. Ahi'n, a phâkna chu a vun ah a zâk ah, a vun zosia a luchang ah kipat a keng tiang ah, thiampu'n a het thei tiang phâk in a tuam chun, Chang 13. Thiampu chun en dik kit intin, chuleh, phâk in a pum ah a tuam suak chun, zia phâk vei mi chu thiang ti ah puan ding ahi. A pum ah vam suak ta chu a thiangtho ahi. Chang 14. Ahi'nla, a vun a dul het hut chun thianglo hi ding ahi. Chang 15. Thiampu'n a vun dul het hutna chu en dik intin, thianglo ti a puan ding ahi. A vun dul het hut chu thianglo, phâk ahi ngal a. Chang 16. Chuleh, a vun dul het hut chu a hung danglam ah, a hung vam chun, thiampu a kietsak kit ding ahi. Chang 17. Thiampu'n a la en dik intin, a natna chu a vam kit chun, a natna chu a thiang ahi ti a puan ding ahi. A thiangtho ahi ngal a. Chang 18. Chuleh, a vun ah uilût dam kitna bepawn ah, Chang 19. A phual vam a hem, a san thim a hem a hung kilat kit chun, thiampu etsak ding ahi. Chang 20. Thiampu'n a la en dik intin, a natna chu a sunglût ah, a mul le vam ding kisa a kilat chun, thiampu'n a thianglo ahi ti a puan ding ahi. Zia chu phâk chi khat, uilût ah hung kisiam ahi. Chang 21. Ama bo, Thiampu'n a la et ah, mulvam a mu lo ah, vun thual ah a khik deu chun, thiampu'n ni sagi koichuam in a. Chang 22. Ahi'n, a vun ah kikai theina a mu chun, thiampu'n a thianglo ahi ti a puan ding ahi; phâk tak tak chu ahi. Chang 23. Ahi'nla, a phual chu a umna kichawn lo ah, ama a chawn lo chun uilût ahi; thiampu'n a thiang hi ti a puan ding ahi. Chang 24. Ahiloleh, taksa vun chu mei in kâng henla, a katna chu hung pawl in, a san vam thim a hem in hung vam taleh, Chang 25. Thiampu'n a et dik ding ahi; a mabe ah multe chu a vam ah, a be chule vun thual sâng ah thuk zaw ding ah a mu chun, phâk natna, meikâkna kipat hung kisiam ahi; tichun, thiampu'n a buak ahi ti a puan ding ahi; zia chu phâk natna ahi ngal a. Chang 26. Himaleh, thiampu'n a et dik ah, a mabe ah mul chu a vam lo ah, vun thual sâng ah thuk zaw ding ah mu ahilo ah, a mual hiau bep ahi chun, ama chu thiampu'n ni sagi koichuam hen. Chang 27. Ni sagi a tin phat leh thiampu'n en dik kit intin, vun a vam zâk ah a kilat chun, thiampu'n a buak ahi ti a puan ding ahi; phâk hi vei ahi. Chang 28. Ahi'n, a mabe chu a phual ngai ah a um ah, vun a le jam zâk lo, neukhat dul hiau bep ahi chun, zia chu meikâkna be pua'n ahi; thiampu'n a thiang hi ti a puan ding ahi; meikâkna be pua'n mai ahi ngal a. Chang 29. Numei a hem, pawsal a hem in a luchang a hem, a khabe a hem in meima nei taleh, Chang 30. Thiampu'n a meima chu en dik intin, a taksa vun sâng ah thuk zaw a mu ah, a mul eng le neucha a um chun, a thianglo ahi ti a puan ding ahi; tithak ahi'n, luchang leh khabe ah phâk um ahi. Chang 31. Tithak hi vei chu thiampu'n en intin, vun sâng ah thuk zaw a mu lo ah, a mul vom a mu lo chun, zia tithak nei pen chu ni sagi a koichuam ding ahi. Chang 32. Ni sagi ni chun thiampu'n en dik kit intin, tithak hik chu a kichawn lo ah, a mabe ah mul eng le um lo ah, vun thual sâng ah thuk zaw lo ahi chun, Chang 33. A mul chu mêtnam ding ahi; himaleh, tithak mabe chu mêt lo ding ahi. Thiampu'n zia hik nei mi chu ni sagi a koichuam ding ahi. Chang 34. A ni sagi ni chun thiampu'n en dik kit intin, a hi vei chu a vun ah chawn zâk lo a hem, a vun sâng ah thuk zaw lo ah a mu chun, thiampu'n a thiang hi ti a puan ding ahi. Chun, a puante sawpsak intin, a thiangtho hung hi ta'n a. Chang 35. Ahi'n, a thiansua nung inle, a vun ah chun a hik hung kizâk in kilang kit taleh, Chang 36. Thiampu'n en dik kit intin, a natna chu a vun ah a kizâk chun, thiampu'n a mabe ah mul eng a hawl ngai ta pua'n tin, a thianglo ahi ngal hi. Chang 37. Ahi'nla, tithak be chu a ngai ngai ah a mu ah, zia sung ah chu mul vom a um chun, a natna chu a dam ta, a thiang kit tai; tichun, thiampu'n a thiang tai, ti'n a puan ding ahi. Chang 38. Numei a hem, pawsal a hem inle, a vun ah tiphual vam sitset a nei chun, chang 39, thiampu'n en dik intin, a taksa chung ah phual chu a dup vam thim ahi chun, a vun ah hung phualdok mai mai ahi'n, a thiang ahi. Chang 40. Mi a sam pul in a lu kol taleh, zia chu a thiang ahi. Chang 41. A mai lam sam bep pul taleh, zia chu chalkol ahi, a thiang ahi. Chang 42. Mi a chalkolna a hem, a lukolna a hem ah chun san hiu hiu a hung um chun, lukol a hem, chalkol a hem ah kipat phâk hung piang ahi. Chang 43. Thiampu'n en dik intin, a mabe chun a san vam thim leh a vun ah phâk tawhbang a um chun, chang 44, ama chu phâk ahi'n, a thianglo ahi. Thiampu'n a thianglo ahi ti a puan ding ahi. A natna chu a luchang ah um ahi. Chang 45. Kuale phâk natna a nei chun, puansia ah kivan in, a sam thai put in, a mûk chung lam tuam intin, Thianglo, thianglo, ti'n a kiko ding ahi. Chang 46. A natna a hung thian masang sia, ama chu a thianglo hi'ntin, a chang ah giamun pawlam in a um chuam ding ahi. Chang 47. Chun, sil leh chên, puan malngat a hem, samul a hem ah phâk hik a um ah, chang 48, phanthaw a hem, gathaw a hem, puan malngat a hem, samul chi himhim hi henla, savun hi'n, savun ah kisiam thil himhim hitaleh, chang 49, puan ah a eng hiau a hem, a san hiau a hem a hung um ah, savun a hem, gathaw a hem, phanthaw a hem, savun himhim ah natna hik a um chun, phâk hik ahi; thiampu'n a et dik ding ahi. Chang 50. Thiampu'n en dik intin, ni sagi koichuam ding ahi. Chang 51. Ni sagi a tin phat leh, en dik kit in a, natna hik chu sil leh chên, gathaw a hem, phanthaw a hem, savun ah kibawl chi leh savunte ah chun a kizâk chun, phâk hi jam dik tak chu ahi'n, thianglo ahi. Chang 52. Sil le chên, gathaw a hem, phanthaw a hem, samul a hem, puan malngat a hem, savun chi himhim a hem chu hâltum ziang ding ahi. Phâk hi lengzâk ahi ngal a, mei ah hâltum ding ahi. Chang 53. Chun, thiampu'n a et ah, a natna hik chu sil le chên, phanthaw a hem, gathaw a hem, savun chi himhim a hem ah kizâk lo ahi chun, chang 54, thiampu'n zia natna hik umna puan chu sawpsak intin, ni sagi a koichuam kit ding ahi. Chang 55. A puan sawpsa chu thiampu'n en dik intin, hi vei kilat dan chu a kithen lo ah, a hik chu kichawn lo maleh a thianglo ahi'n, mei ah hâl ding ahi. A sunglam hi'n a pawlam hi ziang leh le phâk hik sunglût ahi. Chang 56. Thiampu'n a et kit ah, a kisawp nung ah a hik chu phadeu ah a kilat chun, a hik umna chu bang hi ziang leh ât thâk mai ding ahi. Chang 57. Gathaw a hem, phanthaw a hem leh savun chi himhim ah natna hik a kilat nâk lai chun, a hik umna chu mei ah hâl ding ahi. Chang 58. Chuleh, puan ga thaw a hem, phan thaw a hem leh savun chi himhim la sawp dingteu ah kipat chu natna hik bei taleh, a ni veina dingin sawp intin, a thiangtho hi ta'n a, a tia. Chang 59. Zia haw hi phâk natna, samul a hem, puan malngat a hem, ga thaw a hem, phan thaw a hem leh savun chi bang hitaleh, a thiang leh a thianglo la hetkhen theina ding uh dante chu ahi. Thiampute Lekhabu, bung 14. A thupi: Phâkte thianthona dan chu. Chang 1. Mosi kiang in Lalpa chun, Chang 2. Ziate hi phâk thianna ding dan chu ahi: Ama chu thiampu kiang ah pui hi'ntin. Chang 3. Giamun ah kipat chun thiampu chu pawtdok intin, thiampu chun en dik in a, phâk chu a dam tak leh. Chang 4. Hi thianthona dingin vacha thiang pani, sidar thing tawh, patsandup tawh, husop mol thiampu'n lâksak intin. Chang 5. Thiampu'n vacha khat chu leibêl sung ah tui thiang chung in thasak in a. Chang 6. Vacha hing nalai zawk chu sidar thing tawh, puan sandup tawh, husop mol chu tawh hun la'n la tin, vacha kithat pen thisan leibêl sung ah tui thiangtho tawh kihel ah chun, vacha hing nalai chu a dia ding ahi. Chang 7. Phâk ah kipat hi thiangtho ding pen chu sagi vei thekhum intin, a thiang tai ti puang intin, vacha hing nalai chu gamlak in a thasuak ding ahi. Chang 8. Chuleh, hi thian a um ding pen chun a puante sawp in, a sam mêt in kisil thiang hen. Zia zaw chuleh, giamun lam in hung in a, ahi'nla, puanbûk pawlam ah chun ni sagi a um chuam nâk lai ding ahi. Chang 9. Ni sagi a tin phat leh, a lu mêt kol intin, a khamul leh a mitmul le a mêt thian ding ahi; a mul zosia le a mêt nam ding ahi. Chuleh, a puante sawp in, a taksa le tui ah kisil intin, tichun thiang ta'n a. Chang 10. Ni giat a tin phat leh, belamchal pani, demna bei gel tawh, belampi khat, kum khat a upa bep, demna bei hun kai intin, chuleh, chângbuang thillat dingin, chângbuang nêl pha tak, epha tena dim khat, mun sawm ah khen ah mun thum, sathau kihelsa tawh, sathau tena lok khat tawh a hun ken ding ahi. Chang 11. Thiampu chun kikhopna biakbûk kotbul ah chun Lalpa âng in a thiansak ding mi tawh a thilte chu a pia ding ahi. Chang 12. Thiampu'n belamno a chal khat chu la'ntin, gitlo thoina dingin a lan ding ahi. Chun, Lalpa âng ah chun sathau lok khat tawh vaithum mêk helsate chu thillat dingin a lan ding ahi. Chang 13. Mun thiangtho ah hâlmang thillat tawh sukkhial thillat gan a thanau mun ah chun belamno chu a that ding uh ahi. Chang 14. Thiampu'n sukkhial thillat thisan themkhat chu la'ntin, sukthiang dingpa changlam bilmong tawh, a changlam khutpi tawh, a changlam kengpite chu a nu ding ahi. Chang 15. Thiampu'n sathau tena lok khat lak ah kipat chun neukhat a veilam khutpêk in sungdok intin, Chang 16. A khut veilam ah sathau lak ah chun a changlam khutzung dia intin, Lalpa ma-âng ah chun sathau chu sagi vei a the ding ahi. Chang 17. A khut ah sathau umna laite chu hi thiangtho dingpa changlam bilmong tawh, a changlam khutpi tawh, a changlam kengpi mûk chu a nu ding ahi. Chang 18. Thiampu'n a khut ah um nalai cheng chu sukthiang dingpa luchang chu a nu ding ahi. Tichun, Lalpa âng ah kitatna ama thasâng in thiampu'n bawlpiak ta'n a. Chang 19. A buakna kipat sukthiang ahina dingin thiampu'n a gitlo thoina thillat ding chu lân ta'n a, zia zaw chuleh hâlmang thillat ding chu that intin. Chang 20. Tichun, thiampu'n hâlmang thillat tawh an thillatte chu maichâm ah chun lân ta'n a. Chutia thiampu'n ama thasâng ah tatna a bawlpiak ziak ah chun ama chu thiang ta'n a. Chang 21. Mi genthei, zia gual chu bawl zo lo ahi chun, sukkhial thoina pei ding leh a kitatna dingin belamno khat a hun kai ding ahi. Chuleh, an thillat dingin sathau tawh helsa chângbuang nêl epha dim khat mun sawm ah khen a mun khat tawh, sathau tena lok khat tawh. Chang 22. Vakhu pani, ahiloleh vapâl pani tawh a nei zawk zawk khat chu bawlkhial thoina ding hi'ntin, a khat zaw chu hâlmang thillat dingin a hun ken ding ahi. Chang 23. Thiampu kiang ah a kihithianna dingin a ni giat ni chun kikhopna biakbûk kotbul ah chun Lalpa ma-âng in a hun choi ding ahi. Chang 24. Thiampu'n bawlkhial thoina ding leh sathau lok khat chu keng in, Lalpa âng in pei thillat dingin a va pei ding ahi. Chang 25. Thiampu'n bawlkhial thoina belamno chu that intin, bawlkhial thoina gan thisan chu neukhat la'n, sukthiang ding mi changlam bilmong tawh, a changlam khutpi tawh, a changlam kengpi chungte chu a nu ding ahi. Chang 26. Thiampu'n a veilam khutpêk ah chun sathau umna lai cheng chu sung tha'n tin. Chang 27. A veilam khut ah sathau umte lak ah themkhat chu a changlam khut zung ah la'n, Lalpa âng in sagi vei a the ding ahi. Chang 28. Thilbawlkhial thoina gan thisan koina mun ah chun thiampu'n a veilam khut ah sathau umna lai cheng chu sukthiang ding mi changlam bilmong, a changlam khutpi chung tawh, a changlam kengpi chung nu in a. Chang 29. Thiampu khut ah sathau umna lai cheng chu sukthiang ding mi luchang nu intin, tichun, Lalpa âng ah kitatna bawlpiak in a. Chang 30. Chun, vakhu a hem, vapâl a hem, a nei dungzui ah a hun choi chu. Chang 31. Bawlkhial thoina ding ah khat leh hâlmang thillat ding ah khat tawh, an thillat dingin lân in a. Thiampu'n sukthiang ding mi â ding ah chun Lalpa âng in kitatna bawlpiak in a. Chang 32. Zia hi kuale ama ah phâkna hik um ah a kisukthianna ding bawl zo lote â ding ah dan um chu ahi, ti'n a gen a. Thupi: Phâk in sukthianna. Chang 33. Mosi leh Aron kiang in Lalpa chun, Chang 34. La lua ding ua ka tiam Kanaan gam la hung tun ua, chuleh la luana gam ua, la insung ngei ua phâk hi ka hun lensak phat leh, Chang 35. A in neipa chu hung in, thiampu kiang in, Zia in ah hin hipi hileh kilawm a um hi, ti'n a hung hil ding ahi. Chang 36. Thiampu'n in chu a va et dik masang in, insung ah um zosiate hi buak a hilona dingin a thialdawsak ding ahi. Zia nung ah chun a in en dik dingin thiampu lût in a. Chang 37. Hi vei chu en dik intin, hi chu a in bang vêl ah chun a mu ah, a eng a hem, a san a hem ah a kilat ah, a sunglût dan ah a kilat chun, Chang 38. Thiampu pawtdok intin, in chu ni sagi a khâk ding ahi. Chang 39. Ni sagi a tin phat leh thiampu hung kit in, en dik kit in a, hi chu bangte ah kizâk ah a mu chun, Chang 40. Thiampu'n a hi umna suangte chu lâkmangsak intin, khawpi pawlam ah kidak buakna mun ah chun a paidawsak ding ahi. Chang 41. Insung chu phiat thiansak intin, a phiatkhawm uh leivui chule khawpi pawlam ah kidak buakna mun ah chun a paidok ding uh ahi. Chang 42. Suang dang in theng intin uh, a zut bit kit ding uh ahi. Chang 43. Suang chu lâkdaw ahi ah, in chu zut bit kit ahi nung a le, hi chu a hung kilat kit tei tei chun, Chang 44. Thiampu chia intin va en dik in a, in chu a pum ah hi a kaisuak ah, kikaisawn thei chi phâk ahi chun, zia in chu a thianglo ahi. Chang 45. A in chu phel hi'ntin, a suangte, a thingzawlte leh a in van zosia chu giamun pawlam ah kidak paikhawmna mun ah chun a thakdaw ding uh ahi. Chang 46. In kikhâk sung ah va lût kha taphot chu nitâk lam tiang in a buak ding uh ahi. Chang 47. Insung a giak tapo chunle a puan uh a sawp ding uh ahi. Zia insung ah an ne taphot chunle a puan uh a sawp ding uh ahi, a tia. Chang 48. In chu zut bit kit ahi nung ah, thiampu'n a hung et dik kit ah, hi chu zâk ah a mu lo chun, in chu a thiang tai ti a puan ding ahi. Hi chu sukdam ahi tai. Chang 49. In sukthianna dingin vacha pani, sidar thing tawh, mawpi bâk tawh, husop mol hun la'n tin. Chang 50. Vacha khat chu leibêl sung ah tui thiang chung ah chun that intin. Chang 51. Sidar thing tawh, husop mol tawh, mawpi bâk tawh, vacha hing nalai pen chu a tui tawh thisan kihel lak ah chun dia lût intin, zia thisan chun in chu sagi vei a thekhum ding ahi. Chang 52. Tichun, zia in thianglo chu vacha thisan tawh, tui thiang tawh, vacha hing tawh, sidar thing tawh, husop mol tawh patsan in a suthiang ding ahi. Chang 53. Chuleh, vacha hing nalai chu khawpi pawlam ah chun thadok ta'n a, zia gual chun kitatna bawlpiak intin, a in chu sukthiang hi ta'n a. Chang 54. Zia hi tithakna, phâkna hi sukthiang dan chu ahi. Chang 55. Puan a um hi henla, in a um hitaleh, Chang 56. Tiphualte, tithakte, tikângte. Chang 57. Bangtik phat leh buak ah, bangtik phat leh thiang a hem ti la hetkhen theina ding uh chu ahi. Zia hi phâkna hi la etkol ding dan uh chu ahi, ti'n a gen a. Thiampute Lekhabu, bung 15. A thupi: Thianthona a poimawna thu. Chang 1. Mosi leh Aron kiang in Lalpa chun, Chang 2. Israelte kiang in zia gual hin gen un, a tia: Mi kuale ama taksa ah kipat thil pawt a um chun, a thil pawt ziak ah chun a buak ding uh ahi. Chang 3. Amau ah kipat thil pawt ziak ah a buaknau ziak chu, a taksau ah kipat a la pawtsa leh pawt talo ahi inle, a buak ta himhim hi. Chang 4. Thil pawt nei in a lupkhum taphot chu a buak ngal ah, a chutkhum taphot chule a buak ahi. Chang 5. Kuale a lupna khoikha taphot chun a puan uh a sawp ua, a kisil ding uh ahi; nitâk lam masia a buak ding uh ahi. Chang 6. Thil pawt neipa chutna kichu kha taphot chunle a puan uh sawp in a kisil ding uh ahi; nitâk lam masia a buak ding uh ahi. Chang 7. Thil pawt neipa taksa sukha taphot chunle a puan uh sawp in a kisil ding uh ahi; nitâk lam masia a buak ding uh ahi. Chang 8. Kuale a thiang himaleh, thil pawt nei in a chil a sehkhum chun, a puante sawp in a kisil ding ahi; nitâk lam masia a buak ding ahi. Chang 9. Thil pawt neite chuanna taphot chule a buak ding ahi. Chang 10. Chuleh, ama nuai ah thil um sukha tapo chule nitâk lam masia a buak ding ahi; zia gual thil pawt tapo chunle a puan uh sawp in amale a kisil ding ahi; nitâk lam masia a buak ding ahi. Chang 11. Thil pawt nei in a khut sawp lo ah a khoikhâk taphot in a puante sawp in a kisil ding ahi; nitâk lam masia a buak ding ahi. Chang 12. Thil pawt nei in leibêl a sukkhâk taphot chu khetphel ding ahi; thing ah kisiam um leh bêl zosia chu tui ah dia ding ahi. Chang 13. A thil pawt nei chu a thian phat leh, a ze thianna dingin ni sagi bituk hi'ntin, chuleh, a puante sawp in, tui thiang ah kisil in, a hung thiang bep ding ahi. Chang 14. Ni giat a tin phat leh, vakhu pani a hem, vapâl pani a hem hun chawi in, kikhopna biakbûk kotbul ah Lalpa âng ah hung in, thiampu kiang in a hun piak ding ahi. Chang 15. Thiampu'n a khat pen chu gitlo thoina thillat dingin, a khat zawk chu hâlmang thillat dingin a lat ding ahi. Chun, thiampu'n a thil pawt ziak ah chun ama â dingin Lalpa âng ah tatna bawlpiak in a. Chang 16. Pawsal kuale ama ah kipat a chi a pawtdaw chun, kipumsil intin, nitâk lam masia a buak ding ahi. Chang 17. A chi pawt in a sukkhâk puan leh savun thil zosia chule sawp ding hi'ntin, nitâk lam masia a buak ding ahi. Chang 18. Numei tawh pawsal a lupkhawm ua a chiu a pawt chun, a pani un a kisil ding uh ahi; nitâk lam masia a buak ding uh ahi. Chang 19. Numei in a thasin thipût a nei chun, ni sagi a buak ding ahi. Kuale ama sukha taphot chu nitâk lam masia a buak ding ahi. Chang 20. A zechan hun sung ah a lupna zosia chu a buak hi'ntin, a chutna taphot chule a buak hi ta'n a. Chang 21. A lupna sukha taphot chun a puan sawp in a kisil ding ahi. Chun, nitâk lam masia a buak ding ahi. Chang 22. A chutna sukha taphot chun a puan sawp in kisil intin, nitâk lam masia a buak ding ahi. Chang 23. A lupna a hem, a chutna a hem, a khoi kha taphot chu nitâk lam masia a buak ding ahi. Chang 24. Pawsal kua a hem khat in numei khat a thasian thipuat lai tak ah a luppi khâk ah, a nîk buak in a sukkhâk chun, zia mipa chu ni sagi sung a buak ding ahi. A lupnau jâlkhun chule a buak ta ding ahi. Chang 25. Chuleh, numei khat in a thi nei hun sung hilo in thisan pawtna a nei a hem, a thi nei dan vantâng sâng ah sawt zaw ahi chun, zia hun sung chu a buak hi'ntin, a thianglo hun sung gual ma khan ze a chang ding ahi. Chang 26. A lupna taphot chule a buak hun ah a lupna gual hi'ntin, bang hitaleh, a chutkhum khâk taphot chule a buak dan ngai gual khan buak in a. Chang 27. Kuale zia thilte sukha taphot chu a buak hi'n a, chun, a puan uh sawp in a kisil ding uh ahi. Nitâk lam masia buak in a. Chang 28. Ahi'nla, a thian ni kipat ni sagi nung chuleh thiang ta'n a. Chang 29. Ni giat a tin phat leh, vakhu a hem, vapâl a hem pani hun keng in, kikhopna biakbûk kotbul ah thiampu kiang in a hun choi ding ahi. Chang 30. Thiampu'n vacha khat chu gitlo thoina ding leh vacha khat zaw chu hâlmang thillat dingin lân in a, thiampu'n ama â dingin Lalpa âng ah a thil pawt ah kipat a thianna dingin tatna bawlpiak in a. Chang 31. A lak ua um ka biakbûk supolche ah a buaknau ziak ah a thilona ding un, ka mipi Israelte chu a buaknau la hi thiangtho ding ahi, a tia. Chang 32. Zia dan hi thil pawt nei tapo â ding leh amau ah kipat chi pawt ziak ah kisubuak khate â ding leh, Chang 33. Numei a thianlona ziak ah damlo â ding leh, pawsal hi'n, numei hitaleh, a chi a pawt ziak a hem, numei a thianlo lai tak ah a luppi ziak ah kihi buakte â ding ah kisiam ahi. Lalpa'n a thu malsawm ta hen. Amen.